juba oli õnne peeta sulle veel kord. Sa oled maailmast olnud rahvusvahelised maastiku rattatuurel mitmeid võite. Täna siis pärjate sind Eesti parimaks naisratturiks. Palju õnne sulle. Aitäh. Kas on uhke tunne ka? Uhke on, muidugi. Kuule, ma olen sulle isegi luuletuse kirjutanud. Päris sulle kirjuti. Kaigus rattaga sõidati. Üle üldse tuulteid alla sõidan vaid jalgratt alla. Sõtkuda neid häid pedaale minu jaoks on ideaalne. Usun vaid jalgrattaisse, kaugeisse ja lähedaisse. See on minu elu mudel. Jah, jalgrattureid vaid suudle. Nii. Väga hea. Väga ilus. Kontra, sa oled aga tubli. Lisaks sellele, et sa luuletusi kirjutad. Sa ju sõidad ka jalgrattaga, sel aastal sa ju jooksid mitme maratonid läbi, aga eelmine aastaga läbi siis ka jalgrattamaratoni. Kuule, jah, mulle anti rõuge rattamaratoni ja osa anti ratasse, et ole ainult mis ja sõida läbi ja siis ma mõtlin, et noh, et olest suudas enda jooksumaratoni rekordigi vähemalt üle sõita, sellepärast seal 43 kilometrit, ehk siis ainult kilometer pikem kui tüüpiline jooksumaraton. Ja ma pead ütlema, et see rada on liivalt hull seal rõugen, et ma ei suuda seda, ma ei vähemalt poole tunniga alla enda jooksumaratoni rekordile. Tõsi küll selle aasta ja ka eelmise aasta maratoni tulemustest oli see parem, aga rekordaig on mul veel tunduvalt parem. Kui kaua sinu Gretel, et 40 kilometri läbi sõitmises eriti ekstreemsete tingimuste? 1,5 tundi. Noh, mul läks ainult 4 tundi. See on hullu midagi. Aga üldiselt sõitke kõik rattaga tekke sporti, siis saati sama ilusas nagu Grete või vähemalt sama ilus nagu mina.